Wsos nesa ym Mhontrhydfendigaid mae gŵyl Hanner Cant yn cael ei chynnal. 50 o fandiau Cymraeg dros gyfnod o ddeuddydd yn adlewyrchu trawstoriad o arddulliau cerddorol sydd ar gael yng Nghymru, yn un o wyliau Cymraeg mwya'r ddegawd. Mi fydd hon yn cael ei chofio mewn blynyddoedd i ddod ac yn cael ei ystyried o dan yr un gwynt â Rhyw Ddydd Un Dydd a Tafodau Tân. Gyda'ch help chi i nodi'r digwyddiad yma mae y lle am greu fideo cerddorol i un o brif artistiaid yr ŵyl, sef Gruff Rhys. Da ni angen i chi, gynulleidfa y lle, dynnu lluniau a fideos drwy'r penwsos, ond yn arbennig yn ystod perfformiad Gruff o'r gân Ni Yw y Byd. Yna, bydd ein golygyddion dawnus yn rhoi'r holl beth at ei gilydd i greu un fideo cerddorol uchelgeisiol, arloesol, anhygoel, ia, dych chi'n gwybod be dwi'n feddwl. Be sy'n bwysig ydy mai chi sy'n cyfarwyddo'r fideo yma, felly saethwch da chi. Wedyn ar ddydd Sul a dydd Llun tra'n nyrsio hangover cerwch draw i Facebook y lle i uwchlwytho'ch deunydd. Iddi.